selanjutnya Mas sinten namine niki? Suryo. Mas Suryo nggih. Nggih. Keluhan apa, Mas? Watuk. Terus napa malih? Oleh kadang boyo. Oh iya, nggih mlumarian coba. Watuk. Yo. Benturne, Mas. Beri mulai, Mas. Miring mriki. Miring. Wah, miring. Oke, melemah malih, Mas. Wah, kayak jengklong ya. Usianya pinten Mas ya? 25. Oh. Rasa biat kok ini. Aduh. Oh, langsung. Piye Mas rasane? Hahaha. Cihuy. Buan terbiat ini. Rusak ini, Pak. Mantep tenan. Nah, ini gampang, dikenekne terus di Pergi. Yes. Mantap. Wes, lumayan. Aduh. Urus mana sih kira Mas? Sosok Mas sampai kan nih. Lumayan. Mas. Lemes Mas ya. Kasih Mas. Gua Mas ya. Mas. Mantap. Dulu Pak. Sampai dulu ya agak gitu. Nah, terus lurus ke Bu. Mau beri Pak. Ora tekan. Aneh. Oh, tapi Mas. Madep iki. Cuma anak netizen goblok iki sing gak paham kertek-kertek iki padha gak percaya, Pak. Mosok kertek-kertek mari. Terus nek sing ngomong ngene, "Ah, kertek-kertek iki marine cuma sementara." Jangankan sembuh sementara, hidup pun di dunia juga sementara. Apa selawas sih? Netizen goblok. Wah, Pak Sinten namanya? Mas Suryo. Mas Suryo, dari Sragen Mas ya? Nggih. Keluhannya apa Pak? Mau Pak? Sini sakit sama batuk-batuk. Batuk-batuk. Nah, saat ini berarti terapi pripun Ras? Pun radi lumayan pun. Enteng. Enteng? Nggih. Pun batuk-batuk malih? Nggih. Hah? Bisa watus kan. Ini tak sedang. Lah mau sedang. Kagetan kok Wis beda ya. Wis Mungkin kene banget. Oh, bedane ado nggih. Bangkane pripun? Pun ini lebih bar. Katanya sik sepah kok. Ya kaya bar molor ya ngono kuwi ya. Ayo katanya sik sepah ora wi. Wah, sampean ngomong aku Pak. Enak.